хӀара нийса ца хилар а, и дӀаваьккхина ца хилар, и сацадира оха уггар хьалха цу чохь. Цул тӀаьхьа, тӀаккха Ахьмад-Хьаьжига хабар дахьийтар, хьо хьа а вахахьара, болх дӀа а хьахьара, вай махкахьа, ити-вити цхьа барт бохо а гӀерта, хӀара а ду, важа а ду аьлча, шен цхьа арабаьккхина болуш болу некъ а шена гуш хилар, хӀинца тахана къаьстина билгал дуьйлу суна цунна иза гуш хилла хилар дуй, кхунах хин дерг, хӀара тӀедогӀун дерг, тӀаккха шегахь хьекъал а, Ӏилма а, тӀаккха хан шегахь хиларе терра цунна гуш хиллера, тхо ма-дарра дерг дийча кегий а дара. Цу заман чохьа и дарж хьалийццала, и хьекъалш Ӏилманашкахь дацара тхо, делахь тхаьш цхьа хӀуманаш леладо моьттуш лелара тхо. ТӀаккха цхьа бахьана лелада а гӀертара тхо. Цундела Ахьмад-Хьаьжас ша оцу Ӏедал, иштта и низам кху чохь дан а доцуш, оцу нехан харцо кху чохь сацийна а йоцуша, ша арабаьккхина болуш болу некъ а ша чекхбаккхалца, ша юхавогӀур вац аьлла, Ахьмад-Хьаьжера и жоп хилар. ШолгӀа юха Ӏеламнехан мажлис вовшах а тоьхна, хӀинца хӀетте-витте Ахьмад-Хьаьжа юхавогӀуш вац вайна. Делахь, и юхавогӀуш ца хилча, хӀетахь вайна ма хаьа, тахана иштта дӀадоьгӀна дӀадержина дацара иза, парламент яра, министерство яра, президент, иштта лаьтташ дара вай хьал догӀаза тахана санна доцуш. Цундела вай махкахьа иштта оцу дийнан коьртехьа цхьана стагана цӀе тоха еза аьлла, и дийцаре юкъа дилар шолгӀачу мажлисехь. И дийцаре юкъа а диллина, хӀинца цу чохь оцу мажлисехь хилла болуш болу Ӏеламнах а кху чохьа дукхахберш болуш бу. Иштта и мажлис вовшах тоьхча, и шадерг дийцар и вай ма-аллара, массара а и дӀаваккха бакъо ца хилар сацадар цхьаъ ду, цхьаъ ду, шолгӀа цхьаъ харжа везар, и саца а дина, цу чохь гӀуллакх кхожий диллар. И гӀуллакх кхожий диллича, яра Ӏаш волуш волу Мухьаммад-Хьаьжа. Ибн, тӀаккха Мухьаммад олу кхунах, Закан-Юьртара ву, яра воккха Ӏелам стаг ву тхо, тӀаккха цхьана Ӏелам стаг хьегӀна а ду тхо цхьана хьуьжарера. Иштта окхунна тӀехь кхаж сеца, иштта хӀокху Мухьаммад-Хьаьжина кхаж белара цу чохь. Делахь хӀокхо ша воккха а ву, хӀокху дуьненна мел дерг хилча а ша цу коьрте гӀур а вац, хӀуттур а вац аьлла, хӀара оцу балхана юхахьавелира. Юхахьаваьлча, юха вай ма-дийццара, цу заман чохь дуьйна вай къам доькъуш хьабогӀуш болуш болу нехан представительш бара цу чохь тхо доцурш. Даьлча тхо тхай муьлш бара, муьлш бара? Даимна и некъ билгал кху чохь буй уьш тхо? Кху чохь царех бац, хӀунда аьлча уьш дийна биснарш цӀахь бац, цхьаберш бац. Цареха иштта Ӏабдул-Хьалим волуш, Батукаев Шамсуддин волуш, юха цара цхьацца ярташкахь дӀахӀиттина, имамаш бу бохуш, имамаш царех бӀешарахь бехча хир бацара, иштта цхьа нах бара хьабахкийна. Иштта и наха шай цу чохь шайна хеташ йолуш йолу Ӏалашо, уьш араяккха гӀерташ хилар, и дара тхуна билгалдаьлла. Иштта хӀара Мухьаммад-Хьаьжа а тӀарикъат саг а волуш, Ӏелам саг а волуш, хӀара воккха а волу дера. Ахьмад-Хьаьжица а Дала мукъалахь барт бийр бу вай, вай барт бо йиш яц. ТӀаккха и вай дин корта а бу, и вай вирдехь стаг а ву. Цунца вай барт бийр бу, масхьат дийр ду, и хьавало а хьожур ду вай. Делахь хӀара хӀетте-витте оха Ӏедалца а, цхьа хӀуманца а хӀара хӀокхара де бохуш хилча, иштта цхьа тудаза дийр ду вай аьлла, долийна хӀума дара-кх иза. Иштта оха Мухьаммад-Хьаьжас а ша цу коьрте хӀуттур вац аьлла, хӀара оцу хӀуманна кхо букъ туьйхира. ХӀокхо букъ тоьхначул тӀаьхьа кхожий вуьллуш верг цу чохь метте чохь ву, йоккхачу АтагӀара Сайд-Ӏаднан-Хьаьжа. И Сайд-Ӏаднанний, Батукаев Шамсуддий, Ӏабдул-Хьалимий и кхоъ кхожий виллара. И кхоъ кхожий виллича, цхьа а шеко а йоцуша, стаг царех хӀинца, масала, бусалба нах хӀокху махкара боькъуш хилла болуш болчу нахаха цхьаъ чекхваккха уьш гӀерташ хилар, и дара цу чохь хӀоьттина долуш долу сурт хьагуш дерг. Иштта и ца хилийта хӀорш тахана кху чохь а болуш бу, цунах дерг кхара дуьйцур ду, сайн къамел дахда ца лаьа суна. ТӀаккха Дела гуш волуш, тахана и оьшуш долуш, лоьхуш долуш, хьекъал долуш волуш волу стаг я дарже воьду, я гӀур волуш, хан яцара, и зама а яцара, хӀунда аьлча масех километр дехьа ечу бомбанаш яра, тӀаккха хьан чу беана бел летташ тӀом а бара, даржий, болхий, некъий буьйцу зама а яцара иза. Со цу чуьра ара а ваьлла дӀаваханчул тӀаьхьа, цу чохь хилла болуш болуш хӀокху Ӏеламнаха хьуна тӀехь и цӀе ю аьлла, иштта и цӀе тӀе а тоьхна, тӀаккха иштта и цӀе тӀееара-кх суна. Ахьмад-Хьаьжа дӀаваьккхина а ца еара, и дӀаваккха лууш а ца еара, и дӀа а ваьккхина цига ваха лууш хӀетте-витте а ца еара. Цундела доцца аьлча, кхин сайн къамел дахда там болуш ца хета суна, Оцу хьокъехь дерг иштта хӀоттаделла дара цу чохь. Къамел дӀадалале, суна цхьа хӀума билгалдаккха лаьа. ХӀетахь и цӀе хьайна тӀехь йисира элира хьан, хӀинца и цӀе тӀера дӀаяьлла дукха хан ю хьуна? И цӀе Делан къинхетамца суна тӀехь еха ца лаьттара. ТӀаккха хӀунда ца лаьттара аьлча, хӀара дӀадолалучу заман чохь дуьйна а, хӀара дӀадоладалли а дара, тхо оха махкахь дуккха а, кху чохь а хир бу цхьаберш, хӀинца бан а бац уьш. Масхадовс дӀахьуш йолуш йолу политика а, бусулба динца а, нохчийн къомаца а, нохчийн къоман менталитетца а йогӀуш политика ца хилар оха махкахь дуккха нахана хууш дара. Тхо оцу политикана дуьхьал тхайн позици билгалйина а долуша, 97-й годехь дуьйна хьадогӀуш а дара. А Масхадова президента хила хьакъ ца хилар, цунна шарӀ суд хилла, массарна а дагадогӀур ду, Рамзанна а дагадаа декхар ду, хӀунда аьлча Ахьмад-Хьаьжа а оцу шарӀ суд декъа цига вогӀуш вара. И хьалха а ваьлла, бусулба къоман тӀехь нийсо а еш, и паччахь хила хьакъ ца хилара, и шарӀ суд йолчу заман чохьа сайн цӀарца а, тӀаккха къайладаьккхина а доцуш, со дуьхьал хилара куьг таӀийна вара 98-й годехь. 98-й годехь и хӀуманаш тӀе а дахкале. Цундела и цӀе ахьа ма-аллара хьан хаттарна жоп луша, суна тӀехь еха ца лаьттара, хӀунда ца лаьттара аьлча, вайна ма хаьара, хӀинца и шолгӀа дакъа долу дера хаттар вай гӀазот тӀе хьахалур долу дера, шуна лаахьа, цу декъехь лур ду ас. Оцу хаттар тӀе юха дуьйла вай, Рамзан Ахматович? Цундела цу хаттар тӀе лаахь юха а догӀу. Иза хьо волчу дона, юха хӀора ма шен-шен хаттар лаьа ма дай дона хила. Хьо дона, муфти волчуьра дона, Масхадов зӀамига къаьстар дона. Хьо хӀунда къаьстар дона? Аша ахь дона гӀазот кхайкхийна, Масхадов цхьана маьждиг чохь дона, хьо, шу шаьш чохь долуш, гӀазот кхайкхийна, тӀом бан беза, хӀара нийса некъ бу аьлла, аша дӀакхайкхийначул тӀаьхьа юха дона, гергара хенахь дона, юха хьо дӀаварх Австри дона, Турци варх Австри дона, нохчо дӀаварх хьо, Баккара а волчу хенахь. Хьо муха бахьанаца велара, хӀунда велара дона, хӀун гина велара, хьо муха хетта велара дона? Иза. Бахьана и дара, ахьа ма-аллара, Рамзан, хӀетахьа оха махкахь хӀоьттина долуш долчу хьелаца парламенте, кху чохь парламент декъашхой бу, чрезвычайный положение кхайкхийтина, дин куьйгаллехь болчара хӀара гӀазот ду ала а деза, тӀаккха хӀара ца аьлча йиш яц, вай къоман цхьа вай пачхьалкхийн политика а ю, Москва вай иштта вайгара, вай иштта дуьхьало я кийча хилча, моьттуш дерг, хеташ дерг и дара цу заман чохьа, вай дуьхьало я кийча хилча, вай царний къамел дан Москва кийча а хир ю аьлла, иштта Масхадовс къамел а дина, шайга нийят дайта пӀераскан де дара иза. ТӀаккха иштта оцу маьждиге а баьхкина, оцу маьждигехьа шайга и нийят дайта аьлча, иштта оцу маьждиг чохь болуш болчу нахе и нийят дойтуша, и хиллачул тӀаьхьа юха, вайна ма хаьара, чу тӀом беара, оцу метта гӀали чохь хилара тхойшинна дуьххьара къамел. Цхьана бункер чохь, дизельный мотор хӀоттийна, цу чохь хиллачарна къана а дагайогӀур ю бункер. Оцу чохьа тхан къамел хуьлуш хенахьа, тхо, ас ма-аллара, Дала хӀоранна шен нийяте хьаьжна бекхам бина хир бу, Дала мукъалахь вайна а, бийр а бу массарна а. ХӀетахь дуьйна а, иштта Гуьржий-махка вогӀуш, Папа Римский ву, декабрь балахь а, бац де декабрь. Октябрь бутт бу иза, 99-й год. Иштта Гуьржий-махка вогӀуш Папа Римский ву, тӀаккха оцунна царний къамеле ваха веза хьо, встрече ваха веза хьо аьлла, юкъаметтигам тхан цкъа а яцара дика, ма-дарра дерг дийцича. ТӀаккха иза меттигахь кхин а тӀе галъяла йолаелара тхан. ТӀаккха Папа Римский хӀунда вуьйцу ахь хӀара, тӀаккха хӀара низам ахь хьалха ма-аллара, яра лар а ца дина, кху чу деана долуш долу питан а, дов а, шадерг а хьо гуш ву, тахана цхьа барт бан хӀунда ца гӀурту хьо, тӀаккха цхьа агӀо ян хӀунда ца гӀурту хьо аьлла, тхан и къамел а иза меттигахь жима юкъаметтиг галъяла а йолаелла. И ши бутт тхо кхин мичахь ду, хӀун ду, мила ду ца хууш, тхан дӀабелара, Новый год тӀедеара 2000 годехь. 2000 годехь Ӏан тӀехь со йоккхачу АтагӀахь а волуша, шозза и вара тешна нах бу кху чохьа, со волчуьнга Шелара Султан веара тхан тайпана а волуш. ТӀаккха Дала декъал войла, Ахьмад-Хьаьжас хьоьга хьавола а боху. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжас хьо галваьллий, хьо хьан хьекъал ца тоьъний, хьо жима вуйла а шена хаьа а боху. ТӀаккха шен хьоьца хьагӀ гамо яц а боху. ТӀаккха вай цхьа бусулба нах ду, галволуш хила иштта аьлла, и хабар а дахьаш, и мур бу иза. Оцу баттахьа соьга Масхадовс кассета яйтара. Хьо муфти ву, хьо муфти хилча, шена фатваш оьшуш, милици арабуьйлуш нах бу, балха тӀе оьхуш нах бу, и нах байа магуш долуш долу фатваш деза шена аьлла. Дала ларвойла, бусулба стага вен магуш волуш волчуха а, и дагадогӀун долчуха а. Иштта тхай ас ма-аллара, тхай хьалхе дуьйна хьаяхь.